Awor mi ta bisa un gobierno di un pais ta bin na poder cu e proposito di yuda e pueblo, no di castiga e pueblo cu belasting, cu medida, pasobra ta mas bien bon ta traha p'e hendenan rico y esunnan privilegia, bo tin cu bay traha p'e pobernan, p'e esunnan menos afortuna. Y esey ta locual nos no ta mirando ta sucediendo na Aruba. Riba dje nos tin gobernantenan cu ta cometiendo cosnan contra ley y nan no ta wordo castiga, dunando un mal ehempel. Pueblo ya no tin confiansa mas den e politiconan cu Aruba tin. Anto esey ta duna un mal señal. Si bin un proximo eleccion, mi no sa cuanto hende ta bay vota, pero E ta dunando un mal señal pasobra tin un desconfiansa grandi di loke ta pasando. Awor pa nos, mi no sa si si e politiconan ta haci bishita na cas y por ta cas di ken, pero ami ta bisaba cu tin pobresa na Aruba, tin pobresa na Aruba. Y nos ta haya yamada regularmente, hendenan ta bin bishita mi asina kinan. Anto Bo sa bo ta sintiele pasobra bo mes no tin forma pa yuda nan. E instancianan cu mester yuda nan mester ta ey. Ami ta haya straño e actitud di nos pueblo pasobra berdad manera bo ta bisa pueblo ta keto. Un par di hende ta ta critica trece cosnan dilanti pero despues di un par di dia tur cos a muri en niun hende ta bisa nada. Wak kuantu buya ta tin aña pasá ku e oumento di awa i koriente. Nos a reuní vários biaha e gremionan. Awoki bo no ta tende nada mas. E úniko gremio ku a sali bisa algu ta esun di e hotèlnan i e doñonan di tiendanan ke kone. Pero what about di e pueblo mes? E pueblo ta aseptando tur e kosnan? Kada dia, mi ta gana, kada dia nos entrada ta birando ménos. Inflashon tin nos matá. Bo, si bo, si bo tin dies florin, e dies florin mi ta kere por ta ta bal un seis florin o ménos awor aki, pasobra bo no ta kumpra muchu kos kuné mas. Anto, tòg e pueblo ta keto. Ta manera kos, e ta, e ta konformista. Anto, Ami no ta komprendé, por Dios. Mi no sa unda e sanger di Arawak a keda, pasobra nos tin sanger di indjan den nos kurpo, pero ami no ta kere ku indjan ni a muri, pasobra imposibel ku nos ta wantando tantu kos asina. Nan no ta sali ni protestá, nan ta subi kaya, na otro kaminda bo ta wak kon pa oumentonan chikitu nan ta riba kaya. Akinan niun hende ta bisa nada.